Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws. No yog kuv daim teb Nuj Yees na. Ntawm no yog ntawm ncauj ke tuaj mus na. Ncauj ke tuaj mus ces tom qhov pom kev no yom. Ces qhov no tod ntshe ze ze pab mas li ntawm 150 mev hos 200 mev na qhov no tod. Ze ze ntawm 100, ntshe yog 200 mev qhov no tod. Ces ob hnub ces yog koj yuav tau ces yuav muab tu muag ces ua kiag txoj kev qhov no puag tod na. Ces sab pem no yog koj muab tu ib los ib los ib los no puag no puag tod muag na. Ces sab nram no ces koj tu ib los ib los ib los qhov no puag tod na. Ces txoj kev yog phua plhawv lub nrab qhov no puag tod na. Nej tsis muaj neeg yuav ces thaum twg kuv noj cov ntoo no tas ka nuv ces kuv mam li muab tu ua lov muag na. Nej mam nrog kuv nyob ntawm no na. Ho ntawm no txoj kev yog tuaj raws li kuv cov teb Nuj Yees no yom. Tuaj ntawm no tuaj mus na. Lub nram tiaj no yog lawv muab ua liaj yom. Lawv lub tiaj do do ces lawv cog nplej rau na. Ces qhov no, no nram uas poj niam nyob nrad ces yog nram lub zeeg tiaj kuv tias nyob rau nram, tshuav ib qhov tiaj ntawm txij lub tsheb no rau lub zeeg tiaj no ces pab mam li 1 hais taj na. Ntawm lub qab tsev txij kiag lub tsev no rau nrad na. Ces cov ntoo yees no ces hnub koj ua txoj kev yog qhov no ces ncaj qha rau puag tom Hmoob na. Hmoob nyob tom no yom. Hmoob nyob ua tsev zoo zoo tom no lawm, fais fab tuaj ti nkaus tom no na. Ces yog koj ua ua no ces koj cab fais tom no los mus xwb. Mus hais lawv ces cab fais tom no los xwb. Ces qhov no ces thoob plaws no puag pem no lawm, hnub ob peb hnub no peb muab luaj tas ces kuv tuaj muab luaj tas do do na. Ces tej no pem no ces do do no xwb na. Sab pem no los lawv muab cog yas thiab, yog yim Hmoob sab tod yuav na, ces lawv muab cog yas na. Ho lub qhaa ntawm no ces yog Nplog lub na. Lub qhaa no yog Nplog lub do do lawm xwb. Ces tiaj tiag tiag lawm. Nej yog nrhiav ib qho av tiaj tiaj li no ces tsis tshua muaj na. Thiab cov neeg yuav tau av ntawm uas peb av 52 no muaj txog tsib rau hais taj no ces tsawg tsawg leej na. Hais kiag tias av kiv lawm. Es kuv lam muab tsom tsom no rau peb cov phooj cov ywg saib xwb yom. Muab tab thaij tso no ces nkaus li tsis muaj neeg yuav ces kuv lam muab thaij tso rau no peb sawv daws saib xwb na. Rau qhov tias muab muag ci ci ces tsis muaj neeg yuav yom, thiab raug nyiaj ntau ntau yom. Ib laij yog rau xya phav ces thiab av ntau ntau ces raug nyiaj ntau ntau ces tus neeg yuav laib ces yeej tsawg tsawg leej xwb na yom. Tsis luag tsev yus na, yog tsis yog tus neeg nyiam tiag tiag mas thiaj yuav tau xwb na, yog tsis yog tus neeg nyiam tiag tiag ces yuav tsis tau na. Yog muaj kwv muaj tij coob coob ces sawv daws los nyob ces kuj yuav tau na, yog hais tias yus ib leeg yuav xwb ces nim no tsis tshua, yuav tsis tshua tau li yom, yus tsuas yog cov neeg nplua nuj thiaj yuav tau xwb na. Ho cov neeg tha mab da ib yam yus no ces twb yuav tsis tau na yom. Ces yog ib daim tiaj tiaj li no ces koj hlais yas ces koj hlais dab sai sai thiab tiaj tiaj no koj ua tsis los ua yooj yim xwb na. Tsis muaj pob caus ntoo do do li no, peb muab luaj tas do heev, pom thoob plaws teb tej no.